89 senesi biz mında birinci endi sürgünlikten qaytan soñ, bu cami obşejitiya edi. Soñ biz o obşejitiyanı temizleyip, kene yeñiden cami yaptıq. Ana 90 seneleri endi cami 91 senelerinde başladı çalışmaya yavaş-yavaş. Başqa millet yaşamaydı mında. Qurq bizim qırımlılar yaşaydı, taraqtaşlılar. Ya bu yüzümlikler episi mezarlıqta. Bütün kemikleri yığıp, yüzümlerniñ arasından ketirip mında Episi kemikleri kömdik, dua yaptıq. O cenkten ögüne Balıq Setaplı ağanıñ evi edi. Bu ev nasıl cenkten ögüne duruydı, daa ale duruy. On bir yıl evelsi rametli Qaçı abla bu Setaplı, Balıq Setaplanıñ qızı, eñ küçük qızı edi. Vot, o, o kelip qorantasından Çernomorka köyünden, vot, bu evi satıp aldılar.